ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pudno ka di, Jackson. Ay nawaw, kasangsangpet ko lang, apa man ti pasungat mo si Kawini. Tagburburak ti darak iti indanon da kanyak. Anya tindanon dagan kaya? Pudno ka di nga itchat mo da dya Mirasol, Mirasol? Asino ang Mirasol? Ni Mirasol at tagalaod, Asino kumapay nga iti sabali? Saan ba? Apay ko mga i-chat ko. Kat awan mo't napatag nga ibagakin ko na. Amay ko. Apay ngagsipat ka ngay. Saan asyak ti ululbudam, Tanabasak dagiti chat mo kan kwa na. Impabasa na kanyak. Jak amo ako sunadam gayam dayjay. Dayjay lang kayam. Awan dayjay, Winnie. Ang angawak lang ni Mirasol. Ngam si katipod nung ayat ay, Winnie. Promise. Promise tarupam. Ibatik man pa iti apo ko yun, nanang. I-deliver ko ti Shanghai kan chili paste ng order da. Ay would mudtoy ti apaw. Agyaman ako unay, nanang. Aguray ka. Apay akas na ti itsuraam. Nagsangsangit kan samay. Ay, awan da ito'y, nanang. Okay, aklaang. Saan ka makapaglibak kanyak? Amamukan anak ko. Ni Jackson ka day ti makagapaw. Isot nang pasangit kang ka? Kinapudno na. Ni Jackson nga agpaiso, nanang. Kunak tumay. Anya ti inaramid na aya. Nagbabae manan. Ichat-chat na ni Mirasol at tagalaod, nanang. Anya? Naimbaglaangan ata na nakam ababae day siya Mirasol. Nood dagayam ti sabali akursunada na. Itid mo ti waya-waya na. An-anwam ti lalaki akas ta tigalad na. Sayang laang ti luwam kunak tumay. Angam kasano ak ngaymot, nanang. No kasta aklasit lalaki ti maasawam. Awan lat ambok anak kaw. Sigurado nga agkonsumisyon ka. Anya ti si Dayo, nanang? Nay, adda kamot manen, Jackson. Umayak makipangan, nanang. Awan mo ngamin naluto ama ka ni Jabalay. Awan sa amot din plano ni Winnie agluto iti kanin may. Disi kan ti agluto. Apay ngamin nga iururay mo pailaang kankwan na. Saan ko trabaho ti agluto, nanang? Sipon nagdin na kami kat iso amin nun. Italaang asaan ang nagluto. Tanasakit tinakam na kanya. Anya manen ti naramid mo, aya. Apay ang nasakit tinakam na kan ka. Inchat ko lang mo't ni Mirasol at tagalaod, nanang. Anya, iti anya aga po ngamin nga ichat mo ni Mirasol. Kat amumot nga da ka relasyon mo. Awan lang mo't day kanyak, nanang. Pag ang angawak lang mo't ni Mirasol. Kasano, numauma ni Winnie, kat panawan na ka. Saan to mapasamak day tananang? Saan akayat ni Winnie agsina kami? Ngamin, amuna siya lang tilalaki ang nangaklon ganwana. Anya? Puno mo't, nanang. Siya klaang mat tinaturod ang nagdadon ganwana ora amok amay samot na single mom. Uray mamin anong pa'y alukwag. Sa anak apanahon day jay, tamabutang nagmaymay sa nanang. Ambaw, no anyat is istoryaan ni Jackson kadagiti kalugaran tayo, anak kaw. Anya manen, nanang. Uray mamin alukwanda ka, kat saan mo kanu akabailan apanawan. Ta isulaang kanumat tinangaklun keng ka, uray sigunda mano ka. Anya? Di mo kanu maaramid ti makiwin naswas keng kwana. Takabutang mo kanu ti agmaymay siya. Talaga nga agraraman da dya lalaki, Isumot lagayam anagado ti babae nga itchat na. Tigayam adday ti panunot na, kat saan ko akabailan apanawan? Wen ata sigunda mano kangarod kanaw. Saan asyak ti irurumun da dya lalaki? Takinkinan na ti kwarta ang nagrigrigatak, nanang. No siyak ti sika,
Isinam ki din. An-anum ayatikas di alalaki. Proud launay mo't iti bagbagina. Mangan kan. Ah, Nagluto ak iti naimas asidaam. Mangan ka, tapno adda ipigsam nga agimpake. ay nawa. Anya kaya't masawan Winnie. Pumanaw kan iti dayto abalay. Anya? Agsi natakit din. Jakon maanusan ti kasta nga ugalim. Daytoy ti laglagi pam a Jackson. Sa anak amabutan nga uray agsi na ta. Ngamin, agbyag kami latta iti anak ko nga uray awan ka. Aha, sino kumangit iti dumama kaanos iti kasking ka sigundamano? Panagkunam ka de, kat adapela ang mga klon ken ka. Awanen Winnie, awanen! Basta pumanaw kan! Jakon kayat amakita ti panagrup-rupam iti daytoy abalay. Nawata! Na, kunaklakit din no asino ti simangpag si Kamagayam Jackson. Nagawid tanagsina kami iti dayja sigunda. Segunda! Sino kumapay na nang? Dayja Winnie Sigunda mano a babae. Ay nawaw, nagturod kamutan amang isawang iti kasta. Pudnumot nanang, second hand mo dayja Winnie. Single mom nga agpaysaw, nga mapangnamnamaan mo. Para makita, no dapay lang mga klon ken kuana nga uratan anak na. At dalatamot siguro Asino mo timayat ang mga asawa iti sigunda mano a babae? Asino matimayat amaki asawa iti lalaki adi na amot makontento. Agbabawin to dayja Winnie nanang. Uray pupuuton nyo. Adda ka di rason tapno agbabawi. Kita taamangan no inton madamdama kat sikat ti agbabawi. Itaman pa'y nga awan ni Jackson dito'y balayo, Winay, anak ko. Awan ta pinapanaw ko nanang. Anya, pinapanaw mo ko nam. Wan nanang, awan kamin. Ay nawaw, pudnaw anak ko. Nakiwinaswas ka iti daydi alalaki. Naragsak kayo mo't nanang. Awan kayon kin ni Jackson. Husto ka di tinangag ka. Wan nanang, awan kamin nga agpaysong. Ay na, agyaman ak launay Diyos ka. Ay, agyaman ak ta inikat mo ti lalaki asakit ti ulo ti anak ka. Ni nanang mo. Ay, no mo laang. Inal daw ang madadanagan ak no saan kayo ang makitkita iti apawk. Nang runa pa'y kat day a Jackson ti kadwayo dito eh. Panagrup-rupa na pa'y laang kat amukon asaan ang mapagtalkan. Tulungan kan Winnie. Saanan Joey? Nakababain matkan ka. Anya ko matipagbainam ngayon. Amangan no. Di ka matanagan. Tagpada tamot a single. Awan agungal, nutulungan ka amang bagkat kadagiti ginatgatang mo. Kasano anaamuam nga awan kamin kin ni Jackson? Siyempre, nadda nang idanon kanyak kaano pa nagsina kayo? Inam abulan ng tinapalabas. Pa nagsina kayo nga Di mo saludsuden no apay. Basta kasjay. Nalabit asaan ada kami ti para iti tunggal maysa. So ana pasamak ti kasjay. Amangan no siya ka talaga ti para keng ka. Di nakman angawin si ka, Joey. Pudno ti bagbagakan niya. Di pa ako sunada ka Winnie. Kat ita, ta single ka manan. Saan ko nasayangan da ito gundaway? Narigat mat, no maunananak manan. Nasalaw ko ni Joey di tadalan itay. Anya ti inaramid na dito'y balayo, Winay. Sinarungkaran nanang. Anya, di mo ibag ang agdat-daton day di alalaki kin ka anak ka. Agdat-daton nga agpaiso nanang. Nay, kita narigat ti mailawan manan kunak tumay. Sabali ni Joey. Sabali mo't ni Jackson nanang. Mga no. Amuyo mo't dagiti dadakkel ni Joey nanang. Wen angam sa balimat ni Joey anak ko. No para kanya kat mapagpiaran ni Joey. Planok nga ruden ti mga klon kan kwa na nanang. No kasta ti kunam, suportarang kalat ta iti planom anak ko. Kat sapay la kumaatapod no ang mapagpiaran ni Joey. Nangagkutinagan ni Winnie. Kabayatan ti panagsarita yu iti kumarim itay nanang. Apay day jay anak ko. Apay ni Winnie. Gusto ka di tinangag ko nanang.
Agdat-daton ni Joey kini Winnie nga ex ko. Wan ka numot. Inaklon na kit din ah. No kasta. At dagaya man relasyon da. Ay nawaw. Anya ko maitaken ka no adda relasyon dagiti dua. Awan lat amok di tananang. Na, Mauman tumutlaang da dya Joey kin Winnie. Kat panawan ng tumutlaang. negatibo mo't akarayon ti rumrumwar itingiwat mo si ka Jackson. Ibagbagak lang ti putno nanang. Awan agbayag kan awan makaanos iti sigundamano a babae. No kasta ti kapanunutam, di mo iramraman ti sabali at tao. Inaklon mo matgaya man ni Joey. Wan, nobyok ni Joey ita. Api ka di. Ay no, patpatsym mo ti bagbaga tayo dya alalaki kang ka. Di mo laang maaklon nga adda responsable anobyok ita. Kamali ka idi imbagam nga awanen ti lalaki ang mga klon itikas kanya. Italaang dayta. Mauman to ni Joey kunaktuman. Ay na, saan akasken ka ni Joey anya? Oh, pagkunamay. Nasaya at atao day jay. Saan akasken ka asadot lang arudan, babaero pa'y. Na, saan ka babairon niya? Pag ang angawak laang dagi dya babae. Ammo kunday tanga style mo, Jackson. Ammo ka, Jackson. Ammok ti ugalim. Anya launay, ayatin nakita mi ti dayjay awi ni pare Joey. Ha? Natayri ka pare. Apa akas dya babae pa'y laang tigat mo. Nasayahat ni Winay pare Jackson. Nagumaan ti ado alalaki dayjay a babae pare. Ex ko dayjay awi ni pare. Saan na nga imbagageng ka? Amok nga ex mo ni Winay. Ngam saan apari ko dayta kanya? Anya? Basta siya, ipatpatag ko launay ni Winay. Kaya't mo ti sigundamano asawa. No planom ti mang dadaal iti relasyon may salaang ti maibagakan ka Jackson. Saan kang agbaligi ti kasta planom? Ay no, italaang dayta. Talaga atangsit day dyan ang ex mo, Winay. Asino nga ex ko? Ni Jackson No kasta, kinasarita na kaday di alalaki? Wan, Kat, anya manin nga itin sa usawang na. kaya't mo ti sigundamano asawa. Kung hanakit din kanya. Ay nawaw, nagpuskul at talaga ti panagrup-rup pa di alalaki. Ha, nasakit-lakit di tinakam na. Tadi na namnamaan nga dalalaki ang mga klon iti babae nga inruruman na iti kastaunay. Talaga ka di adi kag sardang si ka Jackson. Kasangsangpet ko lang nanang. Pang-aasiw man. Tasan asirmon ti pasungod niya. Aglablabos ka. Awan babain mo amang perperdikin ni Winnie kadagiti kalukaran tayo. Awan babain mo amang ibagbaga a segunda mano jay tao. Apay nanang. Anya ti dakas no ibaga asigundamano da a babae kat pudno mag. Anyat itang-tangsit mo aya. Tabyag mo kit day ti urnusam. Saan kat abyag ti ex mo ti bambantayam. Wano? Saan ka makamove on iso akasta ka? Siya, saan ama ka move on kinwinay? Ninanang mo, nabayagan anak ka move on ah. Nupod ti bagbagam. Apay nga rod adi mo sardengan jay tao. Kalpasan ti dua taon na panagurnong ta. Matungpal mo't laang ti kalay sang arapap ta winay. Agyaman ak unay kan ka, Joey. Paraitan niya. Agyaman ak tauray anya pa apa nang dadaal ti aramidan dagiti tattao kanyak. Uray sang kaibagada a segunda mano ket adda kalat na. Dinak pinanawan. Gaputa ay-ayatin ka. Ay ayatan ka mat unay-unay, Joey. Ikarikan ka, asaan ka nga agbabawi asyak, ti inayat mo. Sa dino ti papananyo nanang. Ay nawaw, kasardawi ni kan Joey ita. Mapantayo Ah, da kayo latan ti mapan. Anya, Saan nga agbibisinan niya? uray di mo ibaga. Amuklatan, Jackson. Ninanang mo. Amuklatan ama ditiriknam. Ngamin,
Adda lalaki amayat amang ikalay sa iti babae nga indadanes mo. Nagasat launay ti anak mo, Marigoria. Puno launay, Maray. Nagasya, tanasaya at atao ni Juway. Inkasar na pa'y ti anak ko, nga oray sang kaibaga ti daduma, asigunda manaw. Nasaya at kun nagagatmot ngamin ti anak mo, Maray. Uray no nailawan ide, kat naurnos na mo ti biag na. Ni Jackson ngay mo't, Maray. Kaano mo't amang asawa? Ay, jakman amo iti day di atao. Insukat mo tinubya na at taga-kabangibang a barangay. No kasta, awandan kini Trina. Awanan amaray. At damutan sa bali anubyo ni Trina. Ay nawaw, kaasimot ano kasta, Maray? Nakarma day chay. Kunamlan asino ngamin no agsasao. Anya ngay ita. Palpak mo ti love life na. Agpasada ka kadiit na, Joey, lakay. Wan bakay? Apay ko ma? Amangan numabalin nga idagas mo ti order ni Nana Lor na igibalay da. Anya ti order na kin kaya? Siyanghay lakay. Isupay kumamot day jay, ah. Isagana man raw. Taidagas ko itayanda. Agyaman ako na, ah. Awan rumbo nga pagyamanan bakay. Agas sawatan. Iso rumbang lang ang tinulong ta. Ayun kaya. Ibatik ti silpon ka. Paki-charge mo taw. No adda ti kurintay. Nalubat mo ngaminang. Saan mo nga itugot? Saanan? Saan ka amadanagan no pakibiyangak ti cellphone mo? Anya ko matipagdanaga. Katawan mo't ilimlimot ko kan ka. Isaganang kitday. Ti order ni Nana Lorna. Tagrubwatak inton madamdama. Anya tinaramid day dya Joey dito'y balay nanang. In-deliver na ti Shanghai nga order ko kin ni Winay. Apay ka day. Ha? Oh, makitam. Agtintinulong da nga agasawa. Ne. Kaslad taman kahit yung asawanan iti kastangay bagayo. Si kakumati asawa ni Winnie ita. No inaramid mula ang ti pagrebengam. Napalabasin day dyan nanang. Awan pagbabawyam. Tila salasaludsutin nyo ba? Anya ngay ita. Si kamot anatangsit ti saan anak kaasawa. Si kate agmamalas. Karmam lakit di dayta iti inararamid mo kin ni Winnie iday. Ni nanang mo. Agtanang ka ngamin. Agpanunot ka iti maminribo. Sakbay nga agsao ka. Wano aramidam ti may sa abanag. Di ka aglablabas tani. Nariga ti makarma. Ay, nawaw! Di pa nang ibabain, wano pa nang idadanas iti padam a tao kat saan apakay dayawan. Laglagi pan tayo kuma, at itao amang ibabawan no mangidadawn, kat isumat laang ti mangipababawan no mangidawn iti mismo a kinatao na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.